Vai Fede! Vada tutti coi torrini sulla faccia Cazzo io sono un estiche da schiaffi in faccia Ok tutte le facce, e volte sono cazzo di faccia da pesci Io vado così come dei stili più presti Cazzo io con lo stilo fresco Adesso sai che ti dico che dalla classe me ne esco Bello adesso arrivo io con lo stilo più improvvisato Sono lenticoli, slow più cagato Bello sono io con le stili Cazzo non mi viene lì Bello adesso ricomincio io BG Cazzo faccio rime spesso come quelle di Feijo Cazzo i miei schiaffi sono meno spesso Quelli di Big Show Cazzo è come Black Ring, sono bing che ti faccio bling bling Cazzo arrivo io, cazzo arrivo io con lo stilo soprapino Cazzo il mio timo non è divino Ok se lo non sto più per dire finito questo video C'è che vado un bel chip Un bel chip Cazzo i miei schiaffi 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 Cazzo i miei schiaffi